နသိစွန်နာဘာခါယိုမွေဝဲဖလိုရီဒီယိုစတောက်ကလစီလောရေဒီယိုခရန်အောချွန်လာဆိုင်ကွာဒီအခါယိုမွေဝဲရေဒီယိုခရန်ပေါကာချပလန်တနောစီလောမလောပရိုတောင်ဘာချပလန်တရဖာနောမွေဝဲဂါတာတာတငင်းရင်တော်တာချလောင်းအိုပြူဟာမွန်အခုတာကူဒူထွတ်ထွန်းလာလကတာဝူအကုံလွဲဒီတာဂိဟွန်ဆော့အဂါဟူယမ်လေချားလောင်းဆုံဖုံချပလန်ကေအန်အန်လီဒီချတိကယံပွန်ဆန်အကုံလွဲနောလာဧဘရယေတောင်ကတောက်ကတာနီဝေမုံတော်မိတာကုတနာတောင်လောင်တောင်ကူအဖောင်းလာတင်ငင်းရင်တော်ပြူဟာတောက်ကြလောင်တောင်ထိုက်ကာမယာတန်ရရဲ့ချိဟုတ်ဒီကာမယာတန်ရရဲ့ချိနွေငါတာဒါဝိဒါတောက်ကြလောင်ကပြူဟာမူအကူတောက်ကူဒူးတွထွန်းလာလကတောက်ဝူအကုံလွဲဒီတောက်ဂိဟွန်ဆာလောက်ကီလောက်ချဲအကဟုတ်ရပဲခြားလောင်ဆုံဖုံတီရပါလောတင်ငင်းရင်တော်ပြူဟာတောက်ကြလောင်ယိုပြူဟာမူတောက်ကူဒူးတွထွန်းလာတိုက်ကူတာအကူအချောင်းအောဝေဟုတ်ချိနွေကအခါဟုန်ဒီတော်ဝအချောင်းအဝေးလေယာလချိကယေမေယေချိခွေရတဲ့တော်ကြီးဟောင်းဆောင်ဟိုချိလကလောက်လီလောက်ချိဟိုရလချိနွေကချားလောင်ဝိဒါဆုံပုံလုံးတော့ခေအနီယူလော်ဝေးလို့ပြီးတော့တိတ်နာဖာသူတိတ်နာပြီးဒီခေယံမိကြောက်အာအားလေးနေသာဝိဒါနုံတဲ့လော်ဝိဒါစီလို့ထုံကြလောင်တာချားလောင်ဆုံပုံတော်ဝအကုံလွဲလချုံယူပုံပလီအော့ချလောင်တာအိုအော်ကီထားပါကုန်ဒီကမညာတာခုံဥပဒီကောထိတ်သိမ့်ထားပါဝိဒါနုံတဲ့KNU အခုတိအခုလကလော်ဝိဒါစလော KNLD ချတိကယံပွန်ဆန်အကုတ်လဲတောက်ကာတနိတာတင်ငင်းရင်တော်ပြူဟာတောက်ချလောင်ယိုမွေဝေမုံတောင်မေတာကုတောင်လောင်ထောင်ကုအဖောင်းလာတင်ငင်းရင်တော်တောက်ပြူဟာချလောင်လော့ကွန်အော့ချလောင်တာဖဘလုစုဘူဒီအခါခုံစုဘူးချထောင်ဝိချထောင်ဖပုံညာအဂိုင်မနေအလီဒနာအဂန်လဖဘားထိုင်လောင်တောက်ဝိဒါလကဒူလူချခိချလာလဖနောတိလောင်မာဝိဒါနော KNU ထောက်ပရဝိဒါစလောဒိုမီပတိကနာတင်ကင်းရင်နာတာပြူဟာချလောင်ခုလုံခုယို KNLD စတိကယံပုံစံအကုန်လဲလာဧဘရရေတောင်းကတောက်ကတနိထာဝိဒါကုန်တလန်တာပြောင်တာကပောင်းယူနော်လာဧဘရဟူတောက်ကေမူချထောင်းဒီဖြစ်အပြင်ပောင်းရေရပုံသားခေါ်ခွိုင်းလောင်တာဝိဒါချက်တော်လုံးနော်ချက်တော်ချက်ပလန်ဝိကနာလောဝိဒါစလောဒိုမီပတိတာပြောင်တာချလောင်တောက်ထိုက်ခါလာယာနေရနွေချည်ရဲ့လေကီကိုဆွေတော်အမြောက်ကုတ်တာချလောင်တော့သည် KNL ပုံစံအကုတ်လွဲဝန်ကာဘိုက်ဒါဝိဒါကိုဘာချန်ဒီမော်ဂီချကုတ်ခနော်လော်ဝိဒါလဘာတိုင်းအေထိတ်ချမမထောက်ပရောထောင်းဝိဒါလိုင်းတော့သည် KNL မဟာမိတ်ပုံစံအကုတ်လွဲချက်တော့ချက်ပလန်ဝိကနာလော်ဝိလကီအန်စီဝလောတာကပောင်ယူခွိုင်းလောင်ပုတ်အကျုံယူဖောက်တာဝတိုင်းလနောင်းမီအောင်ကာကွန်ခွိုင်းဝိဒါလောဒိုမီပတိကနောင်းဖနော် MPD မိုင်တဲဖုန်လိုင်းနီလေအင်တာနက် Wi-Fi တုံနီတိုင်းလောနောတုံမီပတိဟမနိုင်လောဝိဒါချခိုင်ကိုတရားပါစီလောကိုတလိုက်အနိုင်တဝန့်လဖာလောင်တာဘူးစာလောပါထုံတော်ပြောင်ခါဟူဝိဒါဒီမီချက်ပလန်ကိုတလိုက်တော့အနိုင်လိုင်ဝါတော်ပြောင်တော်ချလောင်ကုလုံကုနောတော်ပြောင်အကုတ်လွဲတဲ့တော်ချလောင်နိုင်အဝေးလောင်တာဘူးစာလောပါထုံယူခေါခွိုင်းဝိဒါကိုဟူဝိဒါဒီမီလောနောဘာသာလောင်တာဘူးစာလောဝိဒါစီလောပတော်လာမလောက်ခါလောင်တာဘန်သုံးလောင်ထားလောပါကလူစာတဲ့တော်ပြံဖီတီယနာကထာနောင်မေဤသည်အသေးတော်ချက်လောင်နိုင်လောပကလူတယ်ဖာယူဟူဝိဒါဒီမီကိုလုံခါဝိဒါအထုလောမီအောင်လောပကလူမလီမာဖိုင်ဝိဒါမီတော်ပြံခါကျူဒီတိတ်နာလောတော်ပြံနော်ဟူဝိဒါလောပကလူဒီမီလကခေါခွဲလောပတော့လောက်ဒီလောက်ချေအထုရေရအောင်မေကလူစာလောဝိလောကေအန်စူလောတော်ချက်လောင်နိုင်လောင်တာဘူးစာလောပကလူကစာအဝေးချစ်နွေကလောပထုံနော်အောဝိတန်လာအထုလက်ထုံးပလဲနော်မီအောင်လီခွိုင်းကွန်အထုရေရပလဲနော်ခေါခွိုင်းဝိဒီကျဲလောအသေးတောင်ချက်လောင်ချပိပိုင်အကောင်ပိချတိကရအကုတ်လွဲအော်သူတောင်ချက်တော်လနေပါသူမွေမာပလောင်ခွိုင်းဝိဒါမတီးကလောင်လောနော်လောင်တာဘူးစာထရလောဝိဒါလောဟူခွိုင်းမာဂါဝန်ခွိုင်းလောပကလူယူကလူစာအကောင်ဖီဝိဒါနီနာဂျီအေခေါခွိုင်းလောပထုံနော်တိနေတောင်အထောင်လောဖီဝိဒါချက်ပလဲတော့အောင်မန့်ကဲမာနီခွိုင်းဝိဒါနော်တိလိုင်ဝါလောင်တာဘူးစာလကလောဝိဒါစီလောအခါယောတောင်ပြောင်မာဂါကွန်ခွိုင်းလောပကလူနော်ကလူစာလေးရဩဝိဒါကွန်အော်တိုထိုင်အထုံနော်တိမခုမပလောင်ခွိုင်းဒီမီအော်ဝိဒိုင်နော်လောင်တာဘူးစာလောဝိဒါစီလောကလူစာကနောင်နော်အခါယောဒီဘာချိုင်ဘာကချက်တော့မီအောင်ခွိုင်းကဲလောပကလူခောတောင်ပြောင်ဟုတ်ဒီမီမာဂါကွန်ဝိဒါလောကိုတလိုက်လိုင်ဝါတောင်ချလောင်နော်မွေဝေဒါမနိုင်ချင်းနိုင်အဖောင်းလာတောင်ဟုဒီဖုံးပိုက်တောင်စမလောင်တောင်ကူစာကာကာချင်းနိုင်အဖောင်းလာပုံဒေအော်ထားဝိဒါတောင်ချလောင်ကွန်ဒီစုံဖုံးဖာဒုကလက်တဝန့်ဖုံဦးခါကောင်ထမမွေဝိတာအကုတ်လွဲတဲ့နော်စီလောအော်တဝန့်လောင်တာဖူတာပြေကောင်ချက်ယောကအခေါင်းထိုက်ခူလာဝါလိုက်ဒီညောင်စိတ်ချခိလာတပြောင်ပတော်ပါထောင်းပြီးဝိဒါချက်ပလန်ဖလုတ်စုဘူးအပွတ်တုံးခေရနီယူတာမွန်ွဲ့ချက်လောင်တာဒ
Kaonga, Nabu the Gnapa, the Walapano, Plosu Bujonda Congre, KSNG, D, Plosu Taba, Apugala, KYO, Taiku Widago, Audacha Yoka, Account Taiku La Walai D, Plomyan Sitahi La Chama the Tanyu, La Ibrapa, Pato Pautam Malupi Widano, Dia Basilo, or the Walanda Puda de Lapano, John Bayaka, Account Taiku La Walai D, Nyan Sitahi La Chama Yu, Account Taitiana Di Punyalaga, Badon Tala O, Landa Punchun Takla, Che Echa Equi Maluda, Chene Amo Otan, Chapayu O Wida Gujon, Bautan Pi Wida Tapian Lono, Tapian Chamalu Ataosa, Chala Munglaga, Lo Wida Zilo, Tapian Kano, Lalabe, Tapian O, Account I Kula Walai, Tain Lai, Account I Computer, Plomion Saitamadi, Account I Gita, Chapucha Ulapa, Mama Lu Pi Wida Nodi, Taiku Tapian Mune, Lo Wida Zilo, Tapian Yu, the one la blow o, Bautan Pi Wida Gun, or the one long chopper, Chabai don tala o, the one per puta de, etong go widago, the pionsa galaya ome, etong maluni widano silo, KSNG, KYOD, KNU Propunyangande, Chahila Lantan, KECD Dagudago, Chayoka account at the pionyo, Gunelo, Bautan malupi o widasilo. Plodicano, Bautan clumpy magetan, Tabiano, Lurkalosa o, Uncle Chunti a carcepler, Plodicanganaber, Chadal Gedan o, Doganat Tanjuno. Mopoto Botan Clan, Tapayan Ne Payotago, Mato Titan, Chalu Quit Chalon Yu, Lalan Dapper, Galosa O, Anke Chunti Matame O Widano, Taondi, Mipetito, Galosa Lo Widachaklan U, Dia Basilo, Plodica, Taon, Pinchundi, Domi Petino, La Ebra Chitan Danko, Tan Clan Bomatun, Mapron Chitoli, Chahi Labo Yu, Dogudi Dogan Pagujolo, Papato Widano, Tapayan Nepe Yotago, Lelon da Pentaton, which town park a low sa o, Anke Chunti a car, Ma Widasilo, Odo Taan, Bajanta Dogan Pa Ocho Yimuno, Lo Widi, Mapato Boltan Clan, Lerka low sa o, Jipayan Tande, Tonle Ye de Atan, Anke Wida a cargo, Ilapi Basibo, Makaloka low Pusadino, Mabaketa, Mapako Widano, Lo Tame o Widano de, Dota Uncle Low Salaga, Lo Widasilo. Taono, Tokain Palajun Saibu, Maba Oki Mataladu, Nepe Yo Tapidalo, Garoyo, Jeyo, Galosa O, Tokain Pa Ocho Yimude, Lemudeno, Tan Clambo Ogon, Le Anto Wida Zilo, Too Long Gay Ba Saibu, Piwi Esleonli, Pita Aga, La Pita Ba Aga, Masumu Ma Widalo, Hui Tau Tia O Matu Long Widadi, Ni E, Muedi, Matan Tan Clam Mata, Muela Mueno, Dia Bae, Hui Adi Anke Chipende, Pi Kwai Widalono, Galosa, Lo Widazilo, Domi Bidi and I O, Tabiondi, K and Eli Mahamai Ponsa Gole, Sadao Gate on Du Widadi, Kilem Matadi, Dogain Palapa, Luke Witi Mata Yu, Mabato Tantong, Tabion Nepe Yotagun, Chaton Wichiton Park Galo Dudu Pipi, Galosa O, Uncle Witi, Dakon Bamwewe, or Domi Bidi, Uncha Tankli Clark Losalaga, Lo Widazilo, Tabiono, A Day Upon La, Gargon Pusade, Domi Bidipa, Bodon Clan. Name is Grado, Nepeyo Tawigo, Telam Botan Clanka, Chabocha de Tapia Ota, Daampacha Tawidago, Lantan Samagujono, Tikampun Pita with our Gilapa, but do with our Botan Clanlo, Akayuno, the yellow wing, Uncle Chun with our Giu, Jinae, Galosa de, Lo with our Zilo, Plodican, Dogano Yejuno, Chadal Gaitan, Tabiano, Logi Munagi Mucha, D Tagabon Yuko, Quite Long Boda with our Chadal Gujon. Nanda Pusa Gedi, Glue Delpa, Me Only Gaitan, Sikam Loba Tati Oku Nilono, Tiala, Landa Pensapla, Wikinaulo Tabiangan, Tain Twinpi Wik, Kaban Yu Atuyo, Gulakan Kwe Widano, KNUD, NUCC, Anga Wida Chapla, American Tikan U, La Ibrari Danka, Padawe, Gula Tamaka Chabi Bankansi U, Pau Tantala, Lo Tang Kung Wida, Kampaya Anga and Chulapano, Tabiangan, Tain Twinpi Wik, Kaban Yu Atu, Tan Kwe Wida U, KNU, Plosu Pu Apu Dundi, Supu Chukonga and Timing Kang Kongsi, NUCC, Anga Widalo, Tabian, Lata Widata La Soma, Nainton Ning Chilene Guntana, Awi Tala Blanco, Patowe, Patan Tala, Lo Tang Kong Wida, Kampaya Aga and Chula Payu, Tabiano, Okipi Mandi Sikablo, Tawi Chada de Takabanyu, Patapi Menido, Tain Twin Piwi Kabanyu Atu, Kabai Tala, Chabiban Kongsi Akole Pampata, Tikan Lichinu Bayu, Clue long with that to all that Momolo Okujo, KNUD, NUCC, Tarkan Anga Widalo, Tabianga, Tain Twinpi Widak among you a doozy, when a loot ta anilakalo, Banole Sambu, Tabiano, when Daya da Widas Sikamulo, to a nolapa, Kamiadi, Bata Pi Tao Widalo,
kukian kula tamaka anong kachalo ken kwe widayu mwewe chetantongi wala mailono taya ba widayu KNU lo wong klango osa paduzo klesi lo wwe le KNC ulo chabibang kansi ken kwe ta widayu tabiangang ten tuin pi widakabang yu atu kamiyan talao pangkano lombia oe taya ta ba ka malo adi akoutagang chetong ui chetong palo taiwi ma ti kano pade manin chanita chesu chabayu Bata taite, tikon chadaka in party with ano, KNU, logun clangu osa, kai palo with asilo, to ogun u, kambaya, sukum lo agon, balu with a chadun dunda, tamabu ma chalaga, di baketa ubede chunyu, sukum lo badakun with di chatame, tikampa, ponson ponti chendu gidadi, tabayang, manchon manne telepano de, lo tankun with a chaklano, diabasilo, tabiban gonzi to ogun u, nay don ning chinile, ladis in ban ning chin latanka, Padowi, Gonsi to Ogun to Klula, Tada Ploton at Time Way Madigla, Gonsino, Aka, Tankwe Tawidayu, the Bodu Widanoti, and UCC Agole Pampawi, Tontu Supu Federal Gonsi, PNFC Ogata, Kongyetong, Lowidazilo, Kampion de la Banganga, Tate Nanki Galapa, the Yala Wimpi Widanoti, Da Pi Bala, Tabian Manson Manan Telepati, Mani Pi Lama, To Ogun U, Lotension Widazi Klein Odi, The Laudi, Rasha Tikonakai, Mamani wit tabia among lapano, Gangwe so cha widazilo, Nainton Nain Chilene, Tula, Nainton Nain Chitane at Homper, Campion Tambeda, Tabia Aguto widi tagabon you, Dawida Chada Ablano, Owe, Laton Huyable, Lene, Lama Aton Lachi, O Condre Conclo, Machati Kiyansage Blue, a year pet a burdo, Sukum no Pondagon, Majanwe, Coming at the Lampon County, Gomani Lapano, then Twin Piwi, Tabia Agankabon you do you, car by Quila Agan Jun Lapano, but do with her, cooking on Tamacha Gay Blue, on Kay Town or with her silo. Kamaya, ye Yahoochi lit out Tailong Tonguno, Gatan Niwea, ye can't talk a little ee, Tabro with her chablan, ye can't congona, Woody Town Dogna, Tabia Tau Tailong Tongu, ye can't talk a little ee, Gatan Niquaya, La Ibla ye donkey Minaka. Let the regular limey bribe who top road town with that sublano, woody down dogna, top yon tatai, kama ya ye yahoochi lit out tai long tongue kuchelon you, but only da widano, la ibreleton, la ibre ye don, give a huna nitano, iigata niquaya, top road with a nipe who, give pro long tow with asilo, di iigo, nato ninchi li, la ibreton, ma nine tawe, cheta pimano, la jung, da widagun. Ye kain kongono ten chunta, magata da, pago tung ini, chalong sumpung, to chalong da ila oba, tabian ta chalono, da wida o, akayu, mounto, se chong ta chalono di, da wi o dai, ee, ta pro tong wida silo, tabian ta dai, kamaya, ye yahuji li long tong kuchalong yu, we tabian agong, a lu du chalong la chung kuchung, ninko ning pachetau kitanka, tabiano, di jita, di lita ko, to send dao tang du malono, di abasilo, Sedaba, Tabian Lakai, Tiwida Aga Huchi, Nita Tina Krikla Ama, Di Tautapajama Ama Lono, Ye Kain Taukala I Lakai Di, Batai Ti O Awidano, Tia Basilo.